Xali Ɛisa, imi d-thedreḍ akka, akk amek teččiḍ, amek? Ma tecciḍ kra i uxxam-ik, tɛudd lwacul-ik. Ma tmektaḍ-ten-id. Xlaṣ, hder lḥif. Ilaq ad tmektiḍ lḥif-nni. I tura nekkni? Ila acu daɣen, acu bɣiɣ tafat. Acu ad aɣ-yawin ar dihin, akk nelluẓa. Akken nelluẓa, d ṣṣeḥ, ruḥeɣ. Lḥemdullah. Kečč kan ayen iketben, ɛacen zeddigit. Ur xuṣṣen ara, ur llin ara, ruḥeɣ ara ǧǧiɣ-ten. Ruḥeɣ, xedmeɣ, ɛaceɣ di tmurt n lɣerba, am nekk am atmaten-iw. Nitni ɛacen di tmurt, am akken llan lǧiran-nsen, am akken llan watmaten-nsen. Kul yiwen d acu mu yezmer ad t-id-iceggeɛ. Lḥemdullah. Lameɛna akken di ṣṣbeḥ ar tayeḍ, ad yiwen ad yeḥmed Ṛebbi s wayen yellan. S wayen mu yezmer, mi lɛebd ilaq ad yettu d acu i t-yewwin ɣer tmurt n lɣerba. Ama di Lezzayer, ama da. D tidet a Dda Ɛisa, suref-iyi daɣen, aṭas i ijaḥen. Nsell akka s lɣaci, keččini, lḥemdullah, mačči seg wid ijaḥen. Ahat tettemliliḍ-d akka d tmurt dinna, jaḥen, d acu ssebba i ten-yerran, D acu am d-iniɣ, a Musawi, yesɛa ɛemmi, xaṭer nekk d ɛemmi-m, d gma-m. Ur zmireɣ ad d-iniɣ, ɣas walaɣ-ten ur d-qqareɣ ara. Ɣas walaɣ-ten. Ala, mačči s yismawen. Mačči s yismawen. Ih, lameɛna akid, wigad-nni aḥlil, hib, tiwat n lɣerba akken nniḍen. Yeddem-iten zzhu, neɣ? Yeddem-iten zzhu, ruḥen, ad ixelleṣ. Wa yeddem-it zzhu, wa yeddem-it, kul yiwen d acu, kul yiwen d acu. D acu nekkni, atmurt-nneɣ, la majorité ssneɣ, nezdeɣ jmiɛ, nxeddem jmiɛ, kul yiwen d wayen ixeddem. Wa ixeddem ar Citroën, wa ixeddem ar Renault, wa ixeddem ar la ville de Paris, lameɛna cwi sɛan akk abrid. Mi llan wiyaḍ Allah ɣaleb, ula i d-nini wala, llan d Iǧazariyen, ruḥen, mi tibratin ad ǧǧan imawlan-nsen ur sen-ttarran ara. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Kul yiwen d acu i t-yewwin. Lḥif. Lḥif. Kul wa yiwi-t lḥif. Tarewla si lḥif, semḥ-iyi, yerwel si lḥif. Ma yella yiwen yerwel si lḥif, umbeɛd yewweḍ ar dinna, yuɣal ulac wa s-id-yendhen. Nekk ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, lḥemdullah, ufiɣ-n ixeddamen di l'atelier n la ville de Paris, di 16e arrondissement, xir imawlan-iw, ma llan d iberdan, imawlan-iw d yisem d ugad d ixeddamen. Llan di Larebɛa Tiraten, llan Lɣezra Meqqran, d lɛibadat, wagad fell-asen yeɛfu Rebbi, d lɛibad lɛali, ma llan d leṣlaḥ-iw, 25 sna di leɛmer-iw, ḥefden-iyi d mmi-tsen. Ha a ṭaleb, ha a ṭaleb, ha a ɛemmi Ɛisa, ha Ɛisa, uɣeɣ-asen awal, ur ndimeɣ ara, ar ass-a ma mmuten, fell-asen yeɛfu Rebbi, ma ddren. Ɣuzi leɛmur-nsen. Yiwen, mazal ma yemmut, ɣas melmi yemmut, d argaz ameqqran. Netta d amrabeḍ, dagi di tezmert i yezdeɣ. D argaz lɛali, Rebbi yesteɣfir, amajdud yeqqar-ak. Iɛuss-iyi am akken iɛuss mmi-s. Ula nekkini, qudreɣ-t ilmend n temɣer, ilmend imla-yi iberdan n lxir. Xedmeɣ yid-s, ur ndimeɣ ara, ttruḥuɣ ɣur-s ad d-aseɣ tifrat, ttruḥuɣ ad t-id-ẓureɣ. Armi asmi yemmut. Arraw-is ass-agi nekk yid-sen kan am neqqim akken. Lameɛna akken, win iruḥen ad ihenna, ad t-id-yehdu Rebbi. Win iruḥen, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, ilaq ad d-yemmekti d acu i t-yiwin, ma yeǧǧa arraw-is neɣ ma yeǧǧa imawlan-is. Aṭas i yeǧǧan imawlan-nsen, aṭas i yeǧǧan arraw-nsen. Allah ɣaleb, d taswiɛt i ten-yiwin. Akka, d tidet. Dda Ɛisa, mazal ad d-uɣaleɣ ɣur-k tura, ad d-uɣaleɣ ɣer Nna Zahra, akka. Argaz-im yunag f 25 n yiseggasen. Amek i tettḥulfuḍ di lweqt-nni? Ulac argaz-im yid-m, lḥif-agi d-neqqar akka, akk ɣef temnaḍt n Leqbayel irkelli. D acu-t uḥulfu-nni-inem imiren? Ṣṣeḥ a yelli. Nḥulfa-yas i lmeḥna. Nṣebr-as wa tɛeddi. Mačči akka newwet lḥif yewta, lḥemdullah ya Rebbi, neffeɣ ar tafat. Lḥemdullah. Lḥemdullah, neffeɣ a yelli ar tafat, ya xalti ya Rebbi. Netta yetɣerreb. Kali nedheɣ d warraw-iw, sekreɣ-d arraw-iw. Ččan am nutni am medden, ur nelli akter, ur nelli aqel. Normal. Netta dihin nekk da, neɛdel axxam ya xalti ya Rebbi, nesker-d arraw-nneɣ, nesseɣr-iten ayen imu yewwḍen. Ččan, swan, lḥemdullah ya Rebbi. Nebna dihin, nekkes lḥif cwiṭ, llan dura. Uɣal lḥemdullah ya Rebbi nekkes lḥif. Haya nɛac mudda dihin. Zmireɣ ad m-d-iniɣ acḥal i nɛac. Nɛac mudda. Asmi yekteb, nuɣal-d ar dagi. Nuɣal-d ar da. Nebna nuɣ lqaɛa. Nebna ayen yekteb Rebbi a yelli. Waql-aɣ lḥemdullah. Arraw-nneɣ s warraw-nsen, Allah ibarek. Neḥmed Rebbi ad t-neckeṛ. Lmizirya nṣebr-as, tɛedda. Lḥemdullah ya Rebbi, tura neggra-d deg wayen lɛali. Lḥemdullah, kra n win iṣebbren yettnal, yeqqar. Kra n win iṣebbren yettnal. Ṣṣber d lɛali. Tasusmi d lɛali-tt, lxir d lɛali-t. Akka, d awal. Tanemmirt a Nna Zahra, mazal ad nuɣal. Isselmek a yelli. Mazal ad nuɣal ɣur-m a Dda Ɛisa. Isselmek. Tettiḥnineḍ-d akka ar warraw-ik, mi ara tiliḍ dinna, teqqimeḍ akka ad tiḥnineḍ ɣer tarwa-k, ad tiḥnineḍ ɣer tmeṭṭut-ik, ar tmurt. Qqar akken, ay am d-iliɣ, yella yerna ad yili. D acu d yiwen ad ruḥeɣ ɣer lɣerba, ɛla ǧal-nsen. Amer mačči d nutni ur tettruḥuḍ ara. Nɛam. Kan d célibataire s trumit, s teqbaylit, d ilemẓi, d ifaḍer. Ana ad iliɣ di Lezzayer, ad menṭeɣ anda nniḍen. Ara sɛuḍ iman, ara sɛuḍ yelli-s n medden deg uxxam. Sɛiḍ dderya-ik, sɛiḍ axxam-ik. Ad nabya, ad d-iḥnin ɣur-sen. Nekkini ma d anabya, ala Rebbi yeẓran ul-iw, ala Rebbi yeẓran lmux-iw. Balak ma ad xedmeɣ akka-agi, ad ddmeɣ ad ččeɣ imekli, neɣ imensi, ilaq ad ten-ččeɣ tagi, balak ur ara, ɣas d ad imasen. Ala ifekk-aɣ-d ur ɣ-yeǧǧi ara. Mi nekkini, mi ara sen-ceggɛeɣ lmanda, ǧǧiɣ-asen iṣurdiyen, ǧǧiɣ-asen iṣurdiyen, ǧǧiɣ-asen uxxam, ruḥeɣ. D arraw i sɛan, ad ččen. Yettma kečč tettekleḍ txedmeḍ ayen umi tzemreḍ. Nekkini, ha-tt-ah, netta d aqerruy-is. Akka, d tidet. Netta d axxam-is, d arraw-is, d arraw-iw. Ma d ayen ara teǧǧa-ten, mačči kif, ma nteǧ. D tayemmat. D tayemmat. Donc, ass-agi nekk ad d-aseɣ, ad d-afeɣ axxam-is, axxam labas, ad d-afeɣ arraw-iw labas, même lǧiran-iw. Ad d-afeɣ tranquille, ur nuɣen ara yid-sen, i neḥmed Rebbi. Daɣen i tis snat, tella deg lḥurma n baba-s i tella. Ɣas d lɣerba i lliɣ. Deg lḥurma n baba-s, Saɛid Useklawi i tella, deg uxxam n baba-s i tella, armi asmi yemmut, ar ass-a mazal lḥurma-is dihin. Nekkini, lxir i yexdem Saɛid Useklawi, ur t-tettuɣ ara. Ma tettekleḍ? Ttekleɣ nnig lqima. Ih, lettkal-nni déjà. Ttekleɣ, ttekleɣ d ṣṣeḥ, ttekleɣ. Labas i yella, d acu nekkini ma tgeɛdeḍ ma s afus-is, musiɣ-d s afus-is. Act-agi ma d-tefkiḍ walbeɛḍ. Akken ha-t-a, ač teqqimeḍ. D acu netta, yefka-yi akal, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yefka-yi akal bniɣ. Ar tura mazal-iyi dihin. Akal i yefka dinna deg At Menṣur. At Menṣur, baba-s i t-yefkan, mačči d lbiɛ yuɣ, ma dagi d lbiɛ. Ma d ayen i yefka Saɛid Useklawi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ar ass-a d ayla-w, d warraw-iw. Tanemmirt a Dda Ɛisa, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, ad d-uɣaleɣ ɣur-m a Nna Zahra. Meẓẓiyit warraw-im imiren asmi yella di Fransa? Meẓẓiyit a yelli. Ttiḥnin-d akka ar baba-tsen, qqaren-am i baba, melmi ara d-yas, melmi? Anɛam a yelli. Ḥku-yaɣ-d akka ciṭuḥ amek. Ttiḥnin-d a yelli, sɛiɣ-ten akk dihin deg At Menṣur, deg uxxam baba i ten-sɛiɣ. Wagini iruḥ ɣer Fransa, rran lwelf f jeddi-sen i yemma-sen. Yettma d win i ttwalin am akken d baba-tsen, ad ṣebbren iman-nsen, ad. Iɛli-ten a yelli xir n warraw-is. Tura ddreɣ akka neɣ ddreɣ, ɛemmer-iyi-d tura. Muqel ar wigi ɣ-d-yettwalin, ruḥ. Muqel ɣer wigi. Ɣur-m tura. Surfet-aɣ kan, attan yelli-s, d yelli-s i ɣ-d-yettfilmin, attan tettru. Wagi bɣiɣ a Nna Zahra, tmekta-d baba-s mi iruḥ ar Fransa, tmekta-d. Lḥemdullah. Yelli-s n mmi-s. Yelli-s n mmi-s. Lḥemdullah, ass-agi yeggra-d liser. Lḥemdullah, neffeɣ ɣer tafat. Asmi i iruḥ yetɣerreb, yeqqim ɣer imawlan-iw, netta dihin, iḥseb-it d baba-s d yemma-s. I nemyeḥsab akk, netta iḥseb-aɣ d arraw-is. Ma yella lḥif nqubel-it, ma yella rrbeḥ nqubel-it. Nekk d baba-nni. Arraw-nni-inu yettas-d baba-tsen deg useggas ar useggas ad d-yas. Ad yeqqim aggur, cehrayen, ɛzizit, meɛzuzit, nečča, neswa, ur yefriq fa. D imawlan-nni-inu, ur yefriq fa. Ini iruḥ, ini yeǧǧa-ɣ d rrbeḥ, ncallah ya Rebbi, nhenna, neddu-ra baba-tneɣ, baba-inu ufiɣ-t, netta yufa-yi. Nemyaf irkel. Deg baba, kkren, nebna, yefka-yaɣ baba amṭiq nebna. Nedda kan akken, lxir-nni ikemmel kan akken almi tefreq-aɣ lmut. Nebna a yelli, asekrex-nni d-nniɣ am meqqrit. Zewǧeɣ-asen. Sɛan-iyi dderya, Allah ibarek. Ferḥeɣ. Allah ibarek ya Rebbi. Yessaweḍ-aɣ Rebbi ar wakka, nettu lḥif-nni, nettu ccer-nni, nettu adari-nni. Nesɛa taxxamt s lḥerma, d lehna, d lxir. Lḥemdullah ya Rebbi. Ad aɣ-ikemmel Rebbi, ad nessiweḍ alamma i dderya n dderya-nneɣ. Ncallah, tanemmirt a Nna Zahra, ad d-uɣaleɣ ɣur-k daɣen. Taɛzizt, ncallah ya Rebbi, udem-iɣ ara d-hedreɣ akka. Wama la tasdukleɣ. Yelha, tanemmirt a Nna Zahra, tanemmirt. Ncallah a yelli. Ad d-uɣal, a Musawi. Ad d-uɣaleɣ ɣer Dda Ɛisa daɣen. Akka, tettḥareḍ ad d-taseḍ ad twaliḍ arraw-ik, ad ten-twaliḍ akka imɣuren, mi ara d-taseḍ akka ad tafeḍ-ten-id beddlen, amek llan? I tura, nekkini, d labudda ad sɣilfeɣ ɣur-sen. Mkul aseggas, semḥ-iyi, mkul aseggas ttaseḍ. Mkul aseggas ttaseɣ, ttɣimiɣ ccher u neṣ, cehrayen. Lameɛna kif, d labudda ad sɣilfeɣ. Xaṭer ayɣer? Ẓriɣ hennan, ẓriɣ ččan, ẓriɣ swan, xaṭer jeddi-tsen ur ten-yettaǧǧa ara. Ur ten-yettaǧǧa ara, nekkini ur ten-ǧǧiɣ ara. Lameɛna kif, ma ara d-aseɣ, ma ur d-usiɣ ara, ɣas akkagi beɛdeɣ, mi beɛdeɣ. Mi ara d-aseɣ akkenni, icba-yi Rebbi, ass-nni i d ṣṣeḥ deg uxxam. Ad d-aseɣ, ad afeɣ arraw labas, ad nečč, ad nsew, ad ṣerfen, ad ṣerfeɣ, ayɣer? D acu i d iyi-yewwin ar dihin? Ilaq-iyi ad tt-ḥesbeɣ, ilaq ad ɛedleɣ. Ccer-nni deg uqerruy, mačči deg uɛebbuḍ, mačči ma ɛedda ad ččeɣ taḍebsit n lmakla, imekli d imensi, ṛwiɣ, Allah irbeḥ, mi axxam-ik ur teẓriḍ ara ma ččan ɣer. Mi ma tefkiḍ-asen-d, tessaɛzeḍ-ten, tusiḍ-d, ixelq-ik Rebbi. Usiɣ ad d-aseɣ, ayen awiɣ-asen-d acu i ilaqen, d llebsa, kulci. Yessaweḍ-iyi Rebbi daɣen, uɣal nesɛa, labudda, bɣan takeṛṛust, cekɛeɣ-asen, awiɣ-asen takeṛṛust, cekɛeɣ-asen-tt i Fransa, am nekk am Iwaxuren, am nekk am iɣriben n Lezzayer. Nitni ḥudren iman-nsen, qudren-iyi, mazal ass-agi ttqadaren-iyi, ad asen-ixir Rebbi, mennaɣ-asen teɣzi n leɛmer. Lameɛna akken d-nekki ass-agi am azekka, d arraw-nsen d nitni, mazal-iten di lqedr-iw, di lḥerma-w. Am ass-a, am azekka, meẓẓi meqqer. Tanemmirt a Dda Ɛisa, ɛeddan 40 iseggasen, tuɣaleḍ-d ar tmurt, temlal tasa d way turu. Acḥal ayagi tura segmi d-tuɣaleḍ ar tmurt a Dda Ɛisa? Nekkini, premièrement, asmi ruḥeɣ ar Fransa, sɛiɣ 25 sna. Iseggasen. Asmi kumaṣiɣ lxedma, la ville de Paris, le 9 octobre 71. Le 9 octobre, ruḥeɣ ass-agi, le juin 71, kecmeɣ ɣer Fransa, asmi buciɣ à la ville de Paris, le 9 octobre 71. Ffɣeɣ de la retraite mois de juin 2011, ça fait 40 sna. Deg yiwen umḍiq i xedmeɣ, armi d-ffɣeɣ. Kecmeɣ ɣer la ville de Paris d axeddam, ffɣeɣ de la ville de Paris, win n zman. Ffɣeɣ ifassen-iw zeddigit, ffɣeɣ ifassen-iw zeddigit. Zeddigit, tanemmirt. 13 iseggasen segmi d-tkecmeḍ akka tamurt, temlaleḍ akka tawacult-ik. Oui, seg wasmi d-kecmeɣ ɣer dagi, ttɛiciɣ dagi, ama aseggas ad ruḥeɣ qqimeɣ ssmana di Fransa ad uɣaleɣ. Mais tura, depuis 2019, le 7 juillet 2019, ar ass-a ur uɣaleɣ ara, aql-i deg uxxam-iw. Warraw-ik, tmeṭṭut-ik. Mi ad ruḥeɣ ad qqimeɣ kan kra n wussan kan ad uɣaleɣ, uɣaleɣ ufiɣ iman-iw, ttixir kan dagi, taxxamt ad teddu fell-ak, lmaɛica, ufiɣ ayen ad ṣerfeɣ, ad ṣerfeɣ deg uxxam-iw. Igerrez, Dda Ɛisa, teqqimeḍ ahat tura akka tikwal akka, ad d-temmektiḍ amek telliḍ di Fransa? Winna, ma nniɣ-am ur d-ttmektiɣ ara, skaddbeɣ. Mais beaucoup ad mmektiɣ, xaṭer llan lɛibad lɛali dinna, ɣas d Iṛumyen. Llan nekk llan at lxir, at lxir. Non, d lɛibad lɛali, nxeddem yid-sen, d ccifan, d imɛellmen, d ixeddamen am nekk, d ixeddamen ɣas d Iṛumyen, neɣ d iberkanen n tmurt n Lafrik. Mi ur nesɛi ara lḥaǧa n diri gar-aneɣ. Asmi d-ffɣeɣ, aṭas nnan-d wellah akk nettaf ad teqqimeḍ. Nniɣ-as a tarwa ula d kra ad teffɣem. Xaṭer yuweḍ lweqt ad neffeɣ, 65 sna, d ayen kan. Lameɛna akken nekk ass-agi, u mazal ad twaliḍ deg ubrid akka, ad ttmektayeɣ amḍiq lflani, amḍiq lflani, ɛeddaɣ dagi, wissen lflani ma yella, wissen lflani ma dagi yella, ma yekcem da tmurt ur d-yekcim ara, ayɣer nexdem, nruḥ ad nexdem, nesɛa lxawa gar-aneɣ. D tidet. Nesɛa lxawa gar-aneɣ. Lxawa-nni yella gar-aneɣ, tura ɣas ma yella yiwen meqqar, ur nemlal ara, ad yili kan ssmaḥ gar-aneɣ. Lukan si lǧiha-nneɣ, ma si lǧiha, ma yella kra ɣelṭeɣ deg-sen, ad iyi-semḥen, nekk ad sen-semḥeɣ. D aya, tanemmirt a Dda Ɛisa, Nna Zahra, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m. Temlal tasa d way turu. Yennejmaɛ-d wergaz-im, twalaḍ arraw-im akk imɣuren. D acu tettḥulfuḍ? D acu tettḥulfuḍ seg d-temlalem akkit? Dayen tura tekfa lɣerba, yekfa. Ttḥulfuɣ a yelli, tekfa lmeḥna, tekfa lɣerba. Mennaɣ yella ccaf deg uxxam, bab deg uxxam. Lḥemdullah ya Rebbi, nekkes lḥif, kkseɣ aɣilif, kkseɣ lmeḥna. Lliɣ weḥd-i ɛebbaɣ kullec. Tura lḥemdullah ya Rebbi, yusa-d bab deg uxxam, netta i d bab deg uxxam, netta i d imṣerref, netta i d-yettawin. Lḥemdullah ya Rebbi, ixfaf fell-i taɛkemt. Taɛkemt ẓẓayen. Tuɣal fessuset. Tuɣal fessuset. Ya xirtek ya Rebbi. Tura arraw-iw s yexxamen-nsen. Kkren akk meqqrit, Allah ibarek. Kkren akk, Allah ibarek, s warraw-nsen, s iḍulan-nsen. Ḥemdeɣ Rebbi, cekkreɣ-t. Yerna-d baba-sen d ccaf fell-aneɣ, lḥemdullah ya Rebbi. D bab n uxxam, yekkes-aɣ si lḥif. Seg myal lemsala, yekkes-aɣ si lḥif. Lḥemdullah ya Rebbi. D aya ara m-d-iniɣ a taɛzizt. Tanemmirt a Nna Zahra, Nna Ṭawes, ass-agi atan nessusem akk. Lḥemdullah, tura lḥuǧ. Ma yebɣa Rebbi, ncallah, ad ɣ-d-yessiweḍ. Ncallah ad yessiweḍ. Ad nḥuǧ, lḥemdullah ya Rebbi. Ncallah, Nna Ṭawes, bɣiɣ ad ɣ-d-tawiḍ akka acewwiq neɣ asefru ɣef lɣerba. Asefru ɣef lɣerba, ruḥ, asefru akka ɣef lɣerba, ruḥ. Nniɣ-as tabrat tusa-d d ttlata. Muqel ar wigad-inu. Tabrat i d-yusan ṣṣbeḥ si tmurt-iw n ṣṣeḥ i tt-iɛemren d icriken. Tablaḍt n tejmaɛt teččeḥ, teggumma ad tefreḥ imi ɣaben yilmeẓyen, almi meqqrit i yenjaḥ, neffeɣ nsiyeḥ, ifen-aɣ wigad yemmuten. Lḥemdullah, Rebbi nejmeɛ-d bxir. Ad rnuɣ i warrac-agi n tura. Nniɣ-as yeḥzen wul-iw yennuɣna, ibeddel ṣṣifa f ilmeẓyen yeǧǧan tamurt. Yemma-s d baba-s la ttrun, ifrax deg igenni ur cennun, iɣli-d lweḥc ɣef tmurt. Qqimen-aɣ-d ala yemɣaren, ula i ixedmen, ilemẓi ur d-yekki tawwurt. Tilemẓit terkeb l'avion, mi tetteddu tettru, mi ters bla lekwaɣeḍ, d dduli igan akka, tamurt-nneɣ ad s-tiniḍ tenza, lbaqi ara d-yeqqimen. Tanemmirt i yat lɣerba i ɣ-ildin tiwwura, jemɛen-aɣ deg ilmeẓyen. Dɛut-aɣ ad d-uɣalen, ad ḥlun wulawen, ad ferḥen lwaldin-nsen. Ad yeɛfu akk a Nna Ṭawes, newweḍ-d ihi ɣer taggara n tedwilt n wass-agi. Ad s-fkeɣ awal i Dda Ɛisa, ad d-yefk awal n taggara. Ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ sslam-ik i kra n win i k-iɛawnen akka di lɣerba, neɣ kra n win tufiḍ, ad nesɛeddi sslam-is, ad nesɛeddi akk sslam. Tura d acu am d-iniɣ? Wigad i d-iɛawnen, ɛawnen-iyi, akken qqaren akkenni, s wawal, s lxir. Yal yiwen s wacu. Mačči, lḥemdullah, ur ugadeɣ ara, yeɛni ad awḍeɣ yiwen, efk-iyi-d neɣ efk-iyi-d, la, la, la. Lḥemdullah, ya Rebbi, lḥemdullah. Xedmeɣ. Mazal at lxir? Mazal, la, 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 at lxir ay yellan, la. Wellah, at lxir, ma yefka-k axxam, tzedɣeḍ, yesker-ak axxam, d at lxir. Xaṭer ma yesker axxam, ur k-yesker ara axxam, anda ara tenseḍ? Iɛawen-ik. Ma k-yefka axxam ad tzedɣeḍ, ad txellṣeḍ, aql-ik ad tawiḍ d amɛac i warraw-ik. Neɣ ma tenseḍ di berra, ad txedmeḍ, txeddmeḍ ara. Tusma winna d at lxir. Tura nekkini, am yeɣriben, ad t-id-Rebbi bxir wa ɛla xir. Aɣrib ad tejmeɛ tmurt-is. Ma d tamurt n Lezzayer, d tamurt-nneɣ, ma telha, ma telha, neɣ ma diri-tt-nneɣ. Nekk ɣur-i, la ville de Paris. Ayen i yi-xedmen, xedmeɣ, xellṣen-iyi, qudren-iyi, ayen i yi-xedmen lxir, mbeɛd tura ad t-id-awiɣ ad t-ẓreɣ. Tanemmirt a Dda Ɛisa, ad uɣaleɣ ɣer Nna Zahra, awal n taggara i wid i ɣ-d-yettwalin akkit, ma tebɣiḍ akka ad tesɛeddiḍ aseggas ameggaz, neɣ i wigad akk tḥemmleḍ, wigad. Ṣaḥit a Tamaziɣt Musawi, lɛeslama, mreḥba yes-m s axxam-nneɣ, aseggas ameggaz, amerbuḥ, i aɣ-d-yufan bxir, ara ɣ-d-yeǧǧen bxir, fini fin rrbeḥ, ncallah. Tura ad sellmeɣ akk f warraw-iw, amecṭuḥ, ameqqran, amigar n At Menṣur, s umecṭuḥ s umeqqran, s warraw-nsen, s nutni. Ad rnuɣ wid yellan dagi ɣur-i deg l'Étoile, ameqqran amecṭuḥ. Ɛladi, mennaɣ-asen teɣzi n leɛmer akken llan, s umecṭuḥ s umeqqran, ttmenni lehna d ṣṣeḥḥa i nekk d baba-tsen, ncallah ya Rebbi ad aɣ-refden, nerfed-iten ad aɣ-refden. Tanemmirt. Ma yella ayen nettu, semḥewt-aɣ. Tanemmirt, Nna Zahra, d tikkelt tamezwarut i d-tehder, awen-teqqar ma yella d acu i ccḍeɣ, surfet-iyi, lḥemdullah. Ur tuɣ ara tanumi tettmeslay-d ɣef wayagi. Anɛam a yelli, anɛam. Twalaḍ lehdur a Nna Zahra, ur ttagad. Ncallah ya Rebbi, aɣ-itebbet Rebbi f wayen lɛali. Ncallah, ad uɣaleɣ ɣer Nna Ṭawes, awal-im n taggara, a Nna Ṭawes. A Nna Ṭawes, ass-agi yefrar akk, imi teɛliḍ ad nezzu deg Yennayer. Swaswa kan, swaswa. Akka, imi d-nenna akka ad sellmeɣ, ula d nekkini sɛiɣ wigad ad sellmeɣ. Ad zwareɣ deg-wen merra, aseggas aseɛdi akk fell-awen. Kter xir-k a Ɛisa mi ɣ-d-tɛerḍeḍ. Kter xir wala kemmini, twala Allah. Lḥemdullah, yejmeɛ-d wergaz-im bxir wala xir. Ncallah. Ḥaǧ bxir. Ncallah, ad nesmekti kan ayen lɛali. Lḥemdullah. Aseggas aseɛdi akk ɣef yiɣriben meẓẓi meqqer, mačči yiwen ad t-id-nebder. Fransa, anga akken ma llan, sɛiɣ dinna. Lkanada, sɛiɣ fell-asen akk, sswal ameqqran fell-asen. Aseggas ameggaz, d Lkanada, d Lmarikan, akken ma atmaten-iw akk dagi. Arraw-iw merra, aseggas aseɛdi akk ɣef lmumnin merra. S umata Lezzayer merra. Ula nekk ttuɣ atmaten-iw, sellmeɣ akk f atmaten-iw, f arraw-nsen, arraw n warraw-nsen. Axaṭer ad ten-iɣaḍ lḥal, ma ur sellmeɣ ara fell-asen. Iban, yezmer ad tettuḍ. Wah. Anta sellmeɣ fell-asen. Tanemmirt, ddut yid-neɣ tura, twalim akka kra n ccfawat n Dda Ɛisa. D acu-ten wigi a Dda Ɛisa? Tigad-agi d les médailles n lxedma n la ville de Paris, deg wasmi commenciɣ ɣur-sen, ur sɛiɣ retard, ur sɛiɣ les absents. Ur nnuɣeɣ yiwen, ur nnuɣeɣ yid-sen. Lḥemdullah. Alors, mkul ara d-fken les médailles i Iṛumyen-nsen, i watmaten-nsen, Ɛisa Xeṭṭab yella gar-asen. Lḥemdullah. Lḥemdullah, fkan-iyi-d tamezwarut d lfeṭṭa, tis snat d la bronze, tis tlata d ddheb, i wakken d l'hôtel de ville, la ville de Paris, la mairie de Paris, asmi yella Chirac. Allah ibarek. Tagi n syndicat CGT. Igerrez. Anida sɛan amezwaru, lliɣ yid-sen, ha-tt-i tlata. Ad k-iṣeḥḥi Rebbi ula d tura. Nekkini, lxir di Paris, xellṣen-iyi u xedmen-iyi-d lqima, tagi d lqima. Tagi d lqima. D azal ameqqran. Sɛant azal. Sɛant azal akter n udrim akter, bien sûr. Sɛant azal. D azal. Yerna sɛant azal, fkan-iyi tigad-agi, fkan-iyi-d idrimen. Mačči aṭas, mi fkan-d idrimen, comme quoi, azal wayagi, azal wayagi, a bnadem. Akka. Susma, ur sɛiɣ ara yid-sen lhilak. Ala lxir, xedmeɣ s nniya, deg wul-iw, xedmeɣ seg wul-iw. Ass-agi, wala kan ad d-inin, yeɛni ad ruḥeɣ, ad présenter les médailles, ad présenter ad ruḥeɣ. Igerrez, d ayen yessefraḥen akka. Tesɛeddaḍ tudert-ik akken lɛali, tunageḍ, tnejmaɛeḍ ar tmurt. Dagi hennaɣ, di henna hennaɣ. D acu? D lɣerba, yebɛed lḥal. Ad teqqimeḍ aseggas, matalen ma helkin, ma helkin, ur ken-ẓrin ara. Lḥemdullah, tura tekfa lɣerba. Ruḥeɣ s ṣṣeḥḥa, ḥemdeɣ Rebbi, tis snat, ḥemdeɣ Rebbi, aql-ik d zik, aql-ik d awdi d umcic, aql-ik d zik. Illa meɛna kan ruḥeɣ s ṣṣeḥḥa, uɣaleɣ s ṣṣeḥḥa. Ruḥeɣ labas, uɣaleɣ labas. Tagi muqal medden, sɛaya n ddunit. Mačči d asurdi, asurdi yettuɣal, yettuɣal. Mi ma ṣṣeḥḥa ma truḥ, ur tettuɣal ara. Mais lḥemdullah, di henna labas i lliɣ, dagi labas i lliɣ. Tura saɛa, saɛa ferǧ Allah. Tura ma temɣer, ma tedda temɣer. Akka d awal. Tanemmirt a Dda Ɛisa. Tanemmirt imi ɣ-d-teldim tiwwura, ad yeldi Rebbi fell-awen tiwwura n lxir. Ass-agi n umenzu n janvier. Ketter xir-k ula kemm. Teɛniḍ-d axxam-nneɣ s teɣzi n leɛmer-ik. Ncallah ajmaɛin. Atan tbeggneḍ-aɣ-d ay uɛun akk warraw. Ncallah. Tanemmirt. Leḥbab-iw irkelli. Tanemmirt a Nna Zahra. Kunwi d kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, newwi-yawen-d akka liḥala n weɣrib d-yuɣalen ar tmurt, temlal tasa d way turew. Lḥemdullah, akka d-twalam akka, iruḥ s tezdeg, yuɣal-d s tezdeg, ama sseɛd-is i win ixeddmen s nniya. Newweḍ-d ihi, am akken i wen-d-nniɣ, ɣer taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, ila-d yid-neɣ ɣer tama-w tayeffust Dda Ɛisa n At Ṭaleb, d yiwen n yiminig yeqqimen 40 iseggasen di lɣerba, i wakken ad yeḍmen, am akken i wen-d-nniɣ, tudert n liser i tarwa-s. Tella-d yid-neɣ ɣer tama-w tazelmaḍt tameṭṭut-is Nna Zahra akked Nna Ṭawes At Qasi. Kunwi d kunemti d-yeqqimen yid-neɣ almi d tura, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ma yella teɛǧeb-awen ur ttɣellut ara, tekkim ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-beɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, syagi seg uxxam n Dda Ɛisa n At Ṭaleb, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi.